Puilano lamsogo sini Songderisa News Ta Entertainment Channel. So tini phai songbai kya khumulungni modest na tini oro grand finale ngai khorak banati Tipra Idol season 2. Oran bisingo sing tini malai lekha sini buku khorak nei Asmika bai sini Naphuti. Sing thangnai borokni resabmung rogo sing borokno saimangka borokni khorang halai na khlato tai sing haino gami amsai rogo guri puru haino chan ngai tini box salai puru sing haino Tipra Idol no tei box salai mani bisingo sini Naphuti bai sini Asmika borok no joto lugro favorite khai bisi mane sapu khai borok no tigi ta haide sing tini borok bai box salai nei si borok ni reaction bahai puila sing box salai nei sini Naphuti bai sing borok no to joto no sinio sing tai borok no personal kai sing bumung tai sena nangya sara Tipra o tabu borok joto no sini jak borok popular ang kaja ake lamsogo sini Naphuti na Songderisa TV channel Hambai sano acha sing saiman kan norok noti ta kawang borra alosona samalosona khai tongo norok no konai ani nai ning khatam boti re mane boti expect khai tini ne final tamani shanai abato mukhaw sini si ram salma tumse okay preparation logole bahai preparation to sakthare ni khai tomo sakthai khai no acha sine buku sing Asmika kok salai nai Asmika na to puila rauni siming gala rauna sowina ni semi final sowina ni siakang no kabangma borok bono saput khaija bini khorang bal khata ko ani nai padi sing Asmika ma sing kisa kok salai ningle tini final bawai expect khai expect to asa kotor ngok saya asa kabangma gap mangkha dam to pura thik thak no joto no confidence tabuk chami ata ta stage bahai no kono bakharo go kirimaro aba khairo la krinya la mane ini je best ning tini try kai nai ani best nya try kai nai jang ma dong ngana abo ang judges no pre tunglo ning tiki no thanga engai tiki khang gala ning lukurong na tam sanai khang ke tam sanai bom ni support ni bagai yang asat ni asat sampai borok support khayo onek kichu always mana support khai dong again bom no kesanong sungo jara je tabu ke samnang muzanai rok but Tipra Idol hayaku borok next year hainai obviously ano goi ba chini bai Naphuti no ba long smadi no goi abon borok haiteng audition rok bitu acha takisa ko oksine Naphuti na masang sine ga nang na bahai scooty rak saung na dre sang rok tereng ya ai pa no once a week to no ka ham ke ro na try ke once a week nin kami tai sa sai khana bi sin lukurong no bichon ramon nin ke ani ke simna bana hari sing saiman ka borok ni somente sing saiman laga sing Songderisa ngai sing borok no doa khainai borok pas engtheng borok ni joto borok ni je best je borok je sereng mani abo tini khokai rei mantheng lukurong ni tani belai nai tongdi kerengi tongdi Songderisa bai noro obro share khaidi tai comment khaidi like khaidi belai hambai lukurong belai no prothom aja khatam khajake modest ten mat kublum tai srap sang kana sinai joto singer sopai jak minister sopai jak Can